Кӑрлачӑн 26-мӗшӗччен Шупашкарта Шотланди культурин кунӗсем иртеҫҫӗ. Фестиваль ҫак халӑх культурине сӑнлакан кинофильмсен каҫӗнчен пуҫланчӗ. Республикӑра пурӑнакансем ҫак халӑх ташшин хусканӑвӗсене те вӗренме пултарчӗҫ. Ташӑ каҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Там перевели вперед, назад, там перевели. Ирӗке юратакан шотландсен ташши тӑваткал эрешши кильтран, сӑрнайран тата лайӑх кӑмӑлран пуҫланать. Вӑтам ӗмӗрсенче вӑрҫӑран ҫӗнтерсе килнӗ салтаксем савӑннӑран ҫак хусканусене тунӑ. Ҫавӑнпа ташӑра мӑнаҫлӑх, хавхалану пулмалла. Вӗсем ытларах чухне вучах умӗнче пухӑннӑ. Ҫак ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатас тӗллевлисем Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире пуҫтарӑнчӗҫ. Шкул ачисем класа-класӗпех килнӗ. Хулари 31-мӗш шкулта вӗренекенсем акӑлчан урокӗсенче Шотланди культури пирки сахал мар илтнӗ. Ташши-юррине вӗренме май пуррине пӗлсен вӗсем хаваспах ташӑ каҫне килнӗ. Пӑхатӑп та халь киле таврӑнса тата пӑхса илес те хам тӗллӗн килте вӗренмене май пур тесе шутлатӑп. Питӗ килӗшет ҫӑмӑл движенисем, хамра валли ҫӗн ҫурӑма ҫӑмӑллӑх пама та, савӑнӑҫ та кӳрет, телей те кӳрет тенӗ пек, настроени те улшӑнать. Евгений Салмин хореограф Шотланди ҫӗршывӗн сывлӑшӗпе хавхаланса пурӑнать. Икӗ сехет ытла тӑсӑлнӑ мастер-класра кашни хусканӑва тӗплӗ ӑнлантарчӗ. Каччӑпа хӗрсем мӑшӑрсем ҫине пайланса хаваслӑ кӗвӗ ҫеммипе вӑхӑта усӑллӑ тата хаваслӑ ирттерчӗҫ. Ташӑ каҫне эсир те лекме пултаратӑр. Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче тепӗр урок иртӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.